Vam, qu'èm çò qui'm dèisha ací? Pomas, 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 pomas. Oh, qu'ei çò qui poderem har dab açò? Eh, b'ac sabi. Un crumble. A crumble. A crumble. Un crumabèla. Un crumble de pomas. Ah, atau que soi d'acòrd! Pr'amor a noste, pomas que n'avem de las bonas, eh? En Lemosin. Dab aquò que va estar bon lo ton crumble. A crumble. Lo mot poma que vien deu latin pomum, qui vòu díser frutas. La varietat que's cultiva en Lemosin qu'ei la Goladen Delicious. Golden Delicious. Oh, macarèu, oh, que son bonas aquestas! Jo que m'agradan las pomas, que n'i a verdas, jaunas, arrojas, e que n'i a de duas colors. La recèpta qu'ei simpla, que copam ua poma apple en trocets e que despartim en quate ramequins. Apple. Apple, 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 apple. Apple. Que podem aver pomeròtas, eh? Saps? Pomaretas tanben, pometas, e que i a tanben, que i a pomassa, e que i a tanben pomassassa, en lo casau que n'ei ua taula de pomas, ja. I a que minjar a 10 dessús. En un saladèr qu'esbrigalham dab los dits lo burre, la haria e lo sucre. E que cobrim las frutas d'aquera mesclanha. Exactly! To crumble means, how do you say in Occitan? Esbrigalhar, micalhar, or, I don't know, I'm not sure. Brejar, brezar, to crumble. Pomas de tèrras, pomas d'irange, pomas de Pèrsa, pomas d'òr, pomas d'amont. Dab las pomas que hèm tot, que hèm la compòta, la pomada tanben, e la tarta, la tarta de pomas. E après 20 minutas a 180 grads, òp, qu'avetz, uah, magnificas crumbles de pomas a tastar. Ah! A crumble. Quin plaser! Au noste pomèr que i avè, òp là, nau pomas, au noste pomèr que i avè nau pomas. Tia, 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 pi, pra, pa, pi, ra, ra.